Hello viewers and welcome again to another edition of your program called Talk to the Camera with me, Kona Sesay. Viewers, tide di kamɛra kam waka wit yu na di strit ɔf Freetown fɔ tɔk to ol pipul dɛn kɔnsanin wetin dɛn fil se na kɔlchɔ ɛn wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn bin de ɛkspiriɛns we dɛn de gro ɔp as Salon kɔlchɔ we dɛn nɔ de si egen de apin. Naw wi de go to di pipul fɔ go gɛt dɛn yon views. Hello, sir, and welcome to this interview. Daddy, please tell me your name. Mi nem Suleiman Kamara. Ɔrayt. Yɛ. Pa Suleiman, bak una yon dez we una de gro ɔp, wetin una kɔnsida fɔ bi Salon kɔlchɔ we i gɛt fɔ du wit wetin una de it ɛn wetin una de wɛr, ɛvritin we gɛt fɔ du wit Salon kɔlchɔ? Ɛniwe, wi nɔ bin de du bɔku bɔku difrɛn itin bin de naw. Wi nɔ bin de it dɛn wan de bikɔs ɔf di pipul dɛn, dɛn go tɔk se ɔda prodyus dɛn we dɛn de briŋ kam. So dɛn nɔ so gud fɔ wi yon wɛlbɔdi dɛn tin dɛn de. Ɔrayt. So wi de it, most tɛm wi de it di tin dɛn we wi de avɛst. A min, we wi de plant. We wi de plant na ya. So we wi de plant dɛn tin dɛn de naw, difrɛn difrɛn tin, kasada, yams, kɔn, granat, ɛn pɛtɛtɛ. So wi bin de put ed mɔ fɔ it dɛn wan de dan di tin dɛn we dɛn de fɛs kam naw. So na in mek wi bin ɛkspɛkt se dɛn tin ya naw we wi si bɔku bɔku difrɛn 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 tin, wi ɛkspɛkt se na pan di it dɛn, sɔm ɔda tin dɛn de kɔmɔt. Ɔrayt. So na in mi no abawt dɛn tin dɛn de. Ɔrayt. So yu stil de it di tin dɛn we yu bin de it trade? Yɛs, wi de it am stil smɔl smɔl smɔl, akɔdin to di we we dɛn go ɛp wi, bikɔs we wi se, "A want dis," if dɛn mek am fɔ yu naw, yu go it ɛn i de satisfay bak. Yɛs. Ɔrayt. So wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we una bin de du dɛn tɛm dɛn de, we yu dɔn mis, we yu nɔ de si am de apin egen, we yu want fɔ mek i bigin fɔ apin bak? Wɛl, dɛn tɛm dɛn de, wi nɔ bin no fɔ travul dɛn ɔda lɔng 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 distans travul o. Bɔt we yu de gɛt tɛm wit yu frɛn dɛn na ples, una de tɔk kɔmɔn tin dɛn we una de ɔndastand fɔ kɛri ɔn di kɔmyuniti, we de ɛp di pipul dɛn, ɛn di una smɔl, lɛk, gɛt granpikin dɛn ɔ smɔl pikin dɛn, de sidɔm, put dɛn dɔŋ, i de tɔk to dɛn. Fɔ ɛspɛshali fɔ dɛn wayl wayl biznɛs naw we de arawnd. So i bin de tɔk to dɛn, wi de glad, wi de api pan dɛn tin de. Ɔrayt. Lɛ wi tɔk bɔt di tailoring wok we yu de du. Aw lɔng yu dɔn tek pan dis wok? Wɛl, dis tailoring, a dɔn te wit am bikɔs naw i de go bi se a dɔn mɔ dan 30 ia pan am. Bɔt stil, a nɔ si prɔblɛm wit am bikɔs na de a de fid mi famili, na de a gɛt famili, na de a de fid dɛn bak. So stil a tray smɔl smɔl smɔl. Ɔrayt, yu dɔn tek 30 ia pan tailoring wok. Aw yu go kɔmpia we yu jɔs stat fɔ du tailoring ɛn naw? Wɛl, dɛn tɛm dɛn de, di rɛspɛkt bin bɔku pan wi dan naw. Da tɛm dɛn bin de rɛspɛkt wi wɔndaful dan naw, bɔt ɔl di sem, wi de bia bikɔs wi dɔn mit ɔp di tɛm. So wi jɔs gɛt fɔ bia akɔdin to di we we tin de go. Ɔrayt, so yusɛf dɔn gɛt pipul dɛn we yu dɔn tren fɔ du tailoring wok? Bɔku, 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 bɔku. Ɛn sɔm de ya, sɔm de awt ɔf kɔntri sɛf. Ɔrayt. We dɔn lan, uman ɛn man we dɔn lan. Ɔrayt. Di matirial dɛn we una bin de bay fɔ sew, na di sem prays una de bay am wit naw? Nɔ, nɔto di sem prays naw. Dɛn tɛm de, yu no se dɛn bin gɛt dɛn 1 silin, 2 silin, 3 silin, dɛn tin dɛn de. So wi gɛt de te dɛn kam to lion naw. So di lion naw, wi de bay bɔku bɔku tin, wi de 1 lion, 2 lion, 3 lion. So na bɔku bɔku mɔni na de bikɔs lɛk dɛn, a min, dia dia klos we se dis na 5 lion a bay am. Ɔlman de admaya pan yu. Se na 5 lion a bay am. So 5 lion naw, yu no se dan de, yu nɔ go ebul kɔmplen ɔmɔs dan de go bi, bikɔs i nɔ rich 100 lion yet o. So na so wi de pas pas. Ɔrayt. So wetin go bi yu mɛsej to pipul dɛn we de lisin ɛn wach yu abawt di kɔlchɔ ɔf Sierra Leone, aw fɔ bring bak di tin dɛn we una bin de ɛkspiriɛns, we una nɔ de si egen, ɛn ɔlso to pipul we, akɔdin to yu, dɔn lɔs rɛspɛkt fɔ tailoring biznɛs na Salon? Wɛl, wi de tray fɔ tɛl dɛn se, lɛk ɔlman tray ɔl in bɛst. Ɔl di tɛm, mek shɔ se wetin yu de pan, yu ol am wit tu an. Apat frɔm tif ɔ kɔs ɔ drink rɔm ɔ dɛn tin dɛn de. Bɔt wetin yu de du, yu de gɛt yu an domɔt, yu de fid yu famili. Yu fɔ mek shɔ se yu ol dan de wit tu an, dɛn yu rɛspɛkt di pipul dɛn we yu de wok wit. Ɔrayt. So na in a de advays ɔl di pipul dɛn. Ɔrayt. Thank you very much. Oke, yɛ. Hello, sir, and welcome to this interview. Do please tell me your name. My name is Wilford King. Ɔrayt, Mista King, wetin yu ɔndastand bɔt Salon kɔlchɔ? Wɛl, Salon kɔlchɔ, wi dɔn lak so mɛni tin dɛn egens wi kɔlchɔ. Wi nɔ de praktis wi kɔlchɔ. Ɔrayt. In as much na da Western world stayl dɛn de kɔmpit wit. Ɔrayt. Wi dɔn lak so mɛni tin dɛn na wi kɔlchɔ. Durin una yon tɛm dɛn we una de gro ɔp, wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we una bin de si pan Salon kɔlchɔ we una nɔ de si igen? Wɛl, di kɔlchɔ bin de tu nɔmal. kɔmpia to naw. Wi bin de si difrɛn tin dɛn. Lɛk in terms of the culture dressing, dɛn tin dɛn de ɔl, bɔt wi nɔ de si am igen. Ɔlrayt. In terms of food, culture food, bɔt naw wi dɔn lak. Ɔlrayt, wetin na sɔm ɔf di kɔlchɔ fud dɛn we yu bin de it we yu de gro ɔp, we yu de fɛn am difikɔlt fɔ gɛt rayt naw? Wɛl, a bin de it binch. A bin de it temawu. Difrɛn difrɛn kayn fud dɛn. Ɔlrayt. Ɔlrayt. So, aw yu go kɔmpia bak dɛn, di yut ɔf bak dɛn ɛn di yut dɛn we wi gɛt prɛzɛntli? Wɛl, di yut dɛn, a fɔ se 100% ɔf dɛm, na kɔpi dɛn de kɔpi. Dɛn nɔ de at least praktis dis kɔlchɔ in as much compared di we aw wi bin de praktis wi kɔlchɔ. Wi lak so many things. Ɔlrayt, so aw di uman dɛn bin de drɛs bak dɛn? Wɛl, dɛn bin de drɛs ɔp to det dɛn kɔlchɔ. Yɛs, bɔt naw wi kam fɛn ɔt se na so so mɔ fashɔn na in de. Ɔlrayt. Yɛ. So wetin go bi yu faynal wɔd to viewers dɛn out there about portraying Sierra Leonean culture? Wɛl, mi go lɛk fɔ lɛ at least lɛ wi stat fɔ kɔpi bak, lɛ wi kam to wi kɔlchɔ bak in as much. Thank you very much. Thank you too. Hello to you, sir, and welcome to this interview. Do please tell wi yu nem ɛn wetin yu de du fɔ livin. My name Mohammed B. Tam. Ɔlrayt. I'm born Sierra Leonean. Oke, jɔs lɛk wetin wi bin de tray fɔ tɔk jɔs naw fɔ di uman dɛn yon say. Rili, mi, di we di uman dɛn de drɛs naw, i nɔ fia, i nɔ fayn. To mi, i nɔ fayn. To ɛnibɔdi we rispɔnsibul, di we uman dɛn de drɛs naw, rili, i nɔ fayn. I nɔ fayn fɔ ɛnibɔdi sɛf we no se yɛs. Fɔs tin, di we pipul dɛn de drɛs, we de drɛs, as yu si am, yu de lɛk am stret away. Bɔt naw yu de si uman de drɛs naw, as i apia bifo yu, aw Gɔd mek am na di wɔl, aw Gɔd mek am, yu de si ɔltin bɔt am. Wetin na di tayp ɔf klos dɛn we fɔs tɛm uman dɛn bin de wɛr? Kɔtin, na in, lɛk dɛn we di uman sɛf de drɛs, lɛk dɛn timili drɛsin, yu no, ɔl dɛn tin dɛn de. I fayn. Ɔlrayt, apat frɔm di we aw lapa, dɔkɛt ɛn lapa, kin wɛr gawn, dɛn kin plant am, ɔl dɛn tin dɛn de. Uman lɛk yu, i lɛk yu, i de lɛk yu. Ɔlrayt. Nɔ fɔ se pas bigin sho yusɛf na di wɔl. Oke. Na i nɔ fia. Ɔlrayt. Apat frɔm di we aw uman dɛn bin de drɛs bak dɛn, we dɛn, akɔdin to yu, dɛn nɔ de drɛs so igen, wetin na sɔm ɔf di ɔda tin dɛn we yu mis abawt di kɔlchɔ ɔf Sierra Leone bak dɛn we una bin de gro ɔp, we nɔ de igen? Oke, lɛk wetin nɔ de igen, lɛk a go de si sɔm uman dɛn, dɛn disayd fɔ kɔndɛm lɛk Bondo sosayti, we dɛn i nɔ de in ples. Ɔ bɔn mit am, ɛn na tin na de, i bin dɔn de fɔ lɔng. A nɔ fil se ɛnibɔdi go jɔs gɛt mɔni se lɛ dɛn pul am. I nɔ fia. Dat na pat ɔf di kɔlchɔ fɔ di kɔntri. Na kɔlchɔ dat de. Jɔs lɛk wi di man dɛn bak, da Poro sosayti, Wondo sosayti, lɛk nɔbɔdi nɔ go ebul pul am. Pas pɔsin se i nɔ de jɔyn. Yu ɔndastand? So a fil se dat na kɔlchɔ fɔ wi. Ɔlrayt. So wetin go bi yu wɔd to viewers dɛn kɔnsanin kɔlchɔ ɔf Sierra Leone? Wɛl, di kɔlchɔ ɔf Sierra Leone, mi, a wan lɛ dɛn kam bak. Lɛ i kam bak aw i bin de. Aw lɛ i kam bak lɛk dis ples, ɔda dɛn nɔ go dimɔlish dis ples, Aberdeen, dis ples. Aw una kɔl dɛn? Usay dis kɔlchɔral say bin de tek ples? So, lɛk da say de, fayn bay lɛ dɛn gi di kɔlchɔral pipul dɛn, mek dɛn bigin pafɔm, ɔl dɛn tin dɛn, lɛ wi de si, bigin de si bak wetin bin de go ɔn, lɛ wi de mɛmba. Yu si, dat go mek ɔlman go no se yɛs, Salon, wi gɛt kɔlchɔral pipul dɛn. Bɔt lɛ nɔ se mi na kɔntri, mi na kɔntriman, bɔt yu nɔ de sho wetin kɔl di kɔntri. I nɔ fia. Fritɔŋ na natin. Fritɔŋ, ɔlman na kɔntri na dis kɔntri. Na Fritɔŋ in jɛnɛral. No Krio nɔ de. Ɛnibɔdi tɔk se Krio de, nɔ, tɛl am se na lay. Yu nɔ wan go na in vilej. Yu ɔndastand? A no wetin yu min. So na lɛk dat de. Yeah? Thank you very much. Yeah. Hello, sir, and welcome to this interview. Yu go pliz tɛl wi yu nem? My name Mamudu Conte. Ɔlrayt, Mista Conte, yu go pliz tɛl wi wetin yu ɔndastand bɔt Salon kɔlchɔ, ɛspɛshali we yu go gɛt fɔ kɔmpia am we i gɛt fɔ du wit una yon tɛm ɛn wi prɛzɛnt yon. Wi yon tɛm i bin fayn, bɔt naw fayn, i rɔf naw. Yɛs, di biheviɔ ɔf wi pikin dɛn, di we dɛn de biev, di we dɛn de drɛs, di fɔs tɛm, i nɔ bi di sem tin. Naw i shemful naw. Dɔn di tɛm ɔf fud egen is strɔng. Bikɔs mi, a bin de wok. Bɔt naw a nɔ de wok. A nɔ gɛt wok fɔ wok. A dɔn discharge frɔm di wok we a bin de wok. Yɛs. Ɔrayt. Yɛ. We yu tɔk fɔs, lɛ wi stat wit di we aw pipul bin de drɛs. Aw yu go kɔmpia am? Wetin ɛn wetin di uman dɛn bin de wɛr we dɛn nɔ de wɛr egen, ɛn wetin di man dɛn bin de wɛr we dɛn nɔ de wɛr? Fɔs tɛm, uman dɛn de wɛr dɛn gara klos, print, bɔt naw dɛn nɔ de wɛr am egen. Kɔtin, dɛn de wɛr dɛn drɛs dɛn de. Wi di man dɛn, wi bin de wɛr gown, yu si. Bɔt naw di we wi de drɛs naw, i po. Ɔltin dɔn dia. Ɔltin dɔn dia. Fud dɔn dia. Drɛsin dɔn dia. Ɔrayt. Wich tayp ɔf fud dɛn una bin de it dɛn? Wi bin de it lɛk rɛs, wi bin de it kasada, pɛtɛtɛ, dɛn wit yams. Bɔt ɔl dɛn tin dɛn dɔn dia naw. Yu go wan it am naw, yu nɔ go gɛt di mɔni fɔ bay am naw. Yu si? So ɔmɔs una bin de bay kasava ɛn pɛtɛtɛ bak dɛn? Pɛtɛtɛ fɔs tɛm, i bin de kɛr lɛk 10 sɛnt. Yu de ebul bay, 5 sɛnt yu de ebul bay, 2 sɛnt ɔl yu go ebul bay, 12 pɛns, 5 sɛnt dɛn yu de ebul bay. Bɔt naw yu nɔ go ebul bay dɛn tin dɛn de. Ɔrayt. So wetin na sɔm ɔf di tin dɛn, lɛk, in yu yutful ej we yu mis so mɔch, we yu go want fɔ mek i kam bak to ɛgzistɛns? Lɛk dɛn 64, 69, dɛn 70s. Yu si, bɔt naw i nɔ go ɛva bi so egen. A de sɔri fɔ wi pikin dɛn we de bɔn naw, wi famili dɛn naw we de lɛf, aw dɛn gɛt fɔ liv. Yu si, bikɔs ɔltin dɔn tɔf naw. Ɔrayt, yu tɔk bɔt wok we yu bin de du, we yu nɔ de du egen bikɔs wok nɔ de egen. Bak una yon tɛm, was it very easy fɔ mek sɔmbɔdi gɛt a jɔb? Yɛs. Fɔs tɛm i bin bɛtɛ, bɔt naw i nɔ bɛtɛ naw. Yɛs. Ɔrayt, so wetin go bi yu faynal wɔd to di Ministry of Youth Affairs ɛn ɔlso to di ministri we rispɔnsibul fɔ mek pipul gɛt fud ɛn ɔda besik tin dɛn na Salon? Fud say, na wi gɔvmɛnt. Dɛn fɔ tray fɔ wi. Wi de beg dɛn. Ɛn wi de beg dɛn mek dɛn tray fɔ di fud, fɔ di fud yon say. Oke. Yu si, fɔ dat, i go bad o, i go bad fɔ wi tumara, fɔ wi pikin dɛn we wi de lɛf. Ɔrayt. Yɛs, wi de beg dɛn. Thank you very much. Yɛ, tɛnk yu. Hello, Mɔmi, and welcome to this interview. Wetin na yu nem? A nem Aisatu. Ɔrayt, Mɔmi. Yu go tɛl wi wetin yu ɔndastand bɔt Salon kɔlchɔ, ɛspɛshali we yu gɛt fɔ kɔmpia am, una yon tɛm we una bin de kam ɔp wit wi yon tɛm naw. Wɛl, una yon tɛm, we wi tɔk am, yu se na una yon tɛm. Wi yon tɛm, i lɛk we wi bin smɔl, wi de tay lapa. If yu wɛr klos sɛf, yu na pikin, dɛn kam dɔŋ pan yu. Na so wi bin de drɛs. Bɔt naw, we wi aks una, se lɛf wi, na sankis biznɛs. Nɔto so una de tɔk? Ɔrayt, ɔrayt, Mɔmi. Apat frɔm di we aw una bin de drɛs, wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we yu bin de ɛkspiriɛns we yu bin de kam ɔp as Salon kɔlchɔ, we yu nɔ de si egen, we yu want fɔ si bak? I dɔn de dɔn te, wi nɔ de si dɛn. Lɛk we wi bin smɔl, wi gɛt di dans we dɛn bin de dans, ɔldo wi nɔ mɛn ɔp layn, bɔt dɛn gɛt di dans. So dɛn se Nuru Yanati. So dɛn se lɛk aw dɛn de bit bondo so, ol nɛt wi de pan dans dan de. Ɔl gladi gladi na in de. Prɔblɛm nɔ de, fɔ chuk pɔsin nɔ de, fɔ du ɛnitin pɔsin bad nɔ de. Bɔt naw dis tɛm we dɔn rich so naw, na fɔ du pɔsin bad na in dɔn lɛf naw. Di dunia we lɛf naw. Yu gɛt mɔni o, dɛn de et yu fɔ dan de. Nɔto in? Yu drɛs fayn o, sɔm de et yu fɔ dan de. Bɔt wi yon tɛm, ɔlman de ple fri, ɔlman de go fri. Nɔbɔdi nɔ de wetin, nɔ de ɛngat pan ɛnitin, bɔt naw na ɛngat de naw. Ɔrayt. So wetin yu fil se nid fɔ bi dɔn fɔ si dat uman dɛn bigin drɛs bak di we aw una bin de drɛs, ɛn dɛn tin dɛn we una bin de ɛnjɔy kam bak to ɛgzistɛns? Dat nɔ de kam bak. Go te o. I nɔ de kam bak. A de tɛl yu. I nɔ de kam bak. Lɛ a nɔ tɛl yu lay. Ɔrayt. So wetin go bi faynal wɔd to pipul dɛn bɔt di kɔlchɔ ɔf Salon? If Gɔd se i de kam bak, lɛ Gɔd put blɛsin na dis kɔntri. Lɛ i kam bak. Lɛ wi ebul. Ɔrayt. Yɛ. Ɔrayt. Thank you very much. Sɛf, thank you very much. Viewers, unasɛf dɔn lisin to sɔm ɛlda dɛn na Sierra Leone we tɔk kɔnsanin di kɔlchɔ ɔf Sierra Leone we dɛn bin de ɛkspiriɛns we dɛn de gro ɔp, we dɛn nɔ de si egen at ɔl, na di yut dɛn ɔf Sierra Leone. Dɛn pipul ya tɔk kɔnsanin di we aw di uman ɛn di man dɛn bin de drɛs in dɛn yon dez, we dɛn nɔ de si dat de apin prɛzɛntli, ɛn dɛn sɛn mɛsej out there to di yut dɛn fɔ stat fɔ di tin dɛn we dɛn bin de du, lɛk di we aw dɛn bin de drɛs ɛn di tayp ɔf fud dɛn we dɛn bin de it. We bring di program kam to yu tide, mi yon nem na Kona Sesay. Until we meet again to another edition of Talk to the Camera, I say tata.